إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرين أما بعد فقال الله جل وعلا في قوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في آية الأخرى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala, Tuhan pencipta langit dan bumi, Tuhan yang mengendalikan alam semesta, Tuhan yang telah memberikan kita nikmat, rahmat serta pertolongan, Tuhan yang telah memberikan kita gerak, memberikan kita petunjuk, mengangkat kita serta mengumpulkan kita di rumahnya yang mulia untuk menjalani salah satu di antara jalan takwa, mendirikan salat Jumat secara berjamaah. Salawat beserta salam semoga dan selalu tercurahkan kepada junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasul yang mulia yang telah bermujahadah di jalan Allah, membina, membawa serta mencontohkan kesempurnaan Islam pada umatnya. Kaum muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah, seiring bergantinya waktu, berganti hari, berganti bulan, pada kesempatan yang baik, pada hari terbaik, di tempat terbaik ini pula Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita semua, memberikan keimanan, ketakwaan serta hidayah Allah Subhanahu wa taala, sehingga sampailah kita pada satu bulan yang dikenal dengan nama bulan Sya'ban, bulan ke-8 dari hitungan tatanan Hijriyah, bulan yang diambil dalam bahasa Arab dari sebuah kata yang bermakna syi'bun atau sya'bun, dalam arti jalanan di antara dua bukit atau satu jalan di antara dua gunung. Kiasan ulama mengatakan Sya'ban terletak di antara bulan haram, bulan yang mulia yaitu Rajab, serta sebaik-baik bulan yaitu bulan Ramadan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan ilustrasi atau sebuah contoh Sya'ban sebagai wujud bulan yang terlupakan atas kebesaran yang dimiliki oleh bulan haram, bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang Allah sebut sendiri di dalam Al-Quran tentang kemuliaan bulan Rajab. Di dalamnya sebuah mukjizat besar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak satu kepala manusia pun mampu memikirkan serta menerka oleh kecanggihan zaman proses Isra dan Mi'rajnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebesaran Sya'ban yang di dalamnya Allah syariatkan kepada seluruh manusia, dipinta langsung oleh Nabi terbaik Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan para nabi pada setiap tingkatan langit serta bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pada Sidratul Muntaha
menyebabkan gaungan bulan Sya'ban tidak terlihat. Begitu pula dengan bulan Ramadan yang menandakan ketika Sya'ban telah datang, maka satu tingkatan lagi kita akan berjumpa dengan bulan terbaik. Bulan yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala wajibkan kewajiban di dalam berislam, baik puasa, zakat, terhimpun pula salat di dalamnya. Di dalam bulan tersebut Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam Al-Qur'an, di dalamnya terdapat sebuah malam yang lebih baik daripada ribuan bulan. Kaum muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bukan berarti Sya'ban tidak memiliki kelebihan tersendiri. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat yang diriwayatkan oleh seorang sahabat, yaitu Usamah bin Zaid, menerangkan tentang kegigihan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah pada bulan Sya'ban. Bukankah baginda Nabi pernah bersabda, an Usamah bin Sa'id qala qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam araka tasumu syahran min syahrin wa ma tasumu min Sya'ban qala dhalika syahrun yaghfulu an-nas anhu baina Rajabin wa Sya'ban wa Ramadan wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu ay yurfa'a 'amali wa ana sha'im. Usamah bin Zaid bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, tidak pernah kami melihat engkau berpuasa sebagaimana engkau berpuasa pada bulan Sya'ban. Maka Nabi membalas serta menjawab, bulan Sya'ban adalah bulan yang dilupakan karena posisinya yang terletak di antara Rajab dan Ramadan. Bulan Sya'ban, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bulan diangkatnya amalan-amalan manusia, dan aku menginginkan dan aku lebih mencintai, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, amalan-amalan kebaikanku diangkat Allah dan aku berpuasa di dalamnya. Kaum muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah, tidak ada perbedaan pandangan ulama berkenaan dengan bulan yang paling banyak berpuasa di dalamnya puasa sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali bulan Sya'ban. Bulan yang baginda Nabi sendiri mengatakan Allah angkat amalan-amalan terbaik seorang hamba dalam hitungan 1 tahun, yaitu pada bulan Sya'ban. Bahkan kemudian sejarah mencatat sebagai bentuk kebesaran umat Islam, sebagai sebuah motivasi besar kepada kita semua, ada 3 perkara besar yang terjadi pada bulan Sya'ban dari pandangan sejarah serta Islam. Pertama adalah satu ayat yang tidak asing terdengar di telinga kita semua, yaitu surat Al-Ahzab ayat yang ke-56. Perintah yang dikerjakan oleh Allah Subhanahu wa taala dikerjakan oleh para malaikat serta umat manusia pada umumnya, yaitu pertama, pada bulan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu ayat yang berbunyi, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat ini oleh para ahli tafsir, termasuk di antaranya adalah Imam Qurtubi, mengatakan diturunkan pada bulan Sya'ban dengan makna sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala serta para malaikatnya bersolawat kepada baginda Nabi, terlebih khusus yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ucaplah salam serta penghormatan kepadanya. Ayat ini menjadi sebuah sunnah terkhusus pada hari Jumat. Di antara amalan-amalan terbaik seorang hamba adalah kemudian ia memperbanyak salawat. Terlebih pada bulan di mana ia diturunkan pada hari terbaik,
Bukankah kemudian tidak ada satu amalan di muka bumi ini yang Allah perintahkan dan Allah mengerjakannya? Kalaulah kemudian salat, puasa dan zakat Allah perintahkan, disampaikan oleh para malaikat, dikerjakan oleh para nabi serta umatnya, tapi tidak dengan salawat. Allah memerintahkan dan Allah memulai dengan ucapan innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad adalah bentuk pujian yang ia berikan pada Nabi terbaik, pada kekasihnya yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang dilakukan oleh para malaikat adalah merupakan satu pujian, satu perintah yang ditujukan kepada malaikat kepada Nabi terbaik. Adapun salawat yang diberikan kepada umat adalah bentuk doa dan harapan untuk diberikan syafaat. Bukankah Nabi pernah mengatakan, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyara. Pada bulan ini juga kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala telah syariatkan serta wajibkan kepada manusia untuk melaksanakan ibadah puasa. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan puasa beliau tepatnya pada tahun kedua Hijrah, atau 2 tahun setelah beliau berada di Madinah, dan beliau berpuasa dalam hayat atau hidup beliau sebanyak 9 kali. Dimulakan perintahnya yaitu pada bulan Sya'ban. Yang ketiga, peristiwa besar yang kemudian menjadi satu kekayaan yang telah ditinta emaskan dalam sejarah Islam adalah proses berpindahnya kiblat umat Islam dari Baitul Maqdis menuju Baitullahil Haram, Ka'bah Al-Musharrafah, yang Allah kekalkan dalam surat Al-Baqarah ayat 144. Itu terjadi pada bulan Sya'ban. Allah berfirman, qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Duhai Muhammad, kata Allah Subhanahu wa taala, sungguh kami telah melihat engkau menghadapkan wajahmu menuju langit. Sesungguhnya kami memalingkan wajahmu menuju kiblat yang kami ridai, maka palingkanlah wajahmu menuju Masjidil Haram. Perpindahan kiblat dari Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa menuju Ka'bah Al-Musharrafah yang di Masjidil Haram itu terjadi pada bulan Sya'ban. Semoga Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan kita semua sebagai hamba-hamba yang terlalaikan dengan wujud datangnya Sya'ban dan dekatnya dengan Ramadan. Kita semua memotivasi diri meningkatkan ketakwaan kepada Allah, mentadbir, menjadikan diri kita sebagai hamba-hamba Allah yang senantiasa dekat dengannya, yaitu dengan memperbanyak amal-amal saleh. Terutama di antaranya adalah mengkiatkan diri untuk berpuasa layaknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfiru li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi innahu huwas samiul ghafur. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinanihi, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'iya ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة بقدسه فقال الله جل وعلا في قوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورضى الله عن الخلفاء الراشدين المهديين منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر أصحابك أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت الله سميع قريب مجيب الدعوات اللهم يا الله يا ربنا إنك أنت الله العزيز الغفار إنك أنت السميع الغفار فاغفر ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله